O a matou tatalo ia, faatasi ma le tele o tatalo lilo i o latou finagalo ma o matou loto. Ua matou ofoina atu uma faatasi i lenei sauniga i le Suafa pele o Iesu Keriso, lo matou Alii, ua matou tatalo atu ai. Tumau mai lou manuia ma lou filemu, iu mea uma i le viiga o oe le Atua lo matou Tama, nei seia oo i le faavavau lava. Amene. O le viiga o le Atua o le pese 174. O le lauga i le Suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. O le a maua le matua o le lauga i le Luka e 7, a o le fuaiupu e 47. O lea foi ou te fai atu ai ia te oe, ua faamagaloina ana agasala e tele, auā ua tele lona alofa mai. A o le ua faamagaloina i ai se mea itiiti, ua itiiti foi lona alofa. I lenei lava Aso Sa o Fepuari, pei ona aumaia manuia i ai le soifua ma le ola o lo tatou atunuu e le Atua, ua taua ma faaigoaina o le aso o le Valentine. E ui lava ina tele ona tala ma mafuaaga ma le na mafua ai, a o le autu lava ma le moemoeola, o le alofa faatino lea i le va faaleuo, i le va faapaaga, le va o matua ma fanau, le taane ma le fafine, faapea lava foi i totonu o tatou aiga, nuu, le Malo ma le atunuu. Le alofa faatino lena na fasiotia ai Valentine, a o taumafai e fesoasoani atu i le au kerisiano, a o faafalepuipuina ma faapologaina i totonu o Roma. Ma o le alofa, o le malosi tulaga ese lea ua tuuina mai e le Atua i le lalolagi e faalelei ai mea ua le lelei ma le atoatoa. Le alofa e faalelei ma toe fesootai ai ulugalii ma lepe ona o le ola tuinanau ma le ola le faamalieina. Le malosi lena o le alofa, tatou te solofa ai i lalo le loto faamaualuga, le manatu faapito ma le ola fiasili, ua le nofo lelei ma fealofani ai aiga, nuu, ekalesia, le Malo ma le atunuu. Le alofa e limataitaiina ai i tatou i le faamaoni, tatou te galulue ai ma le faamaoni o tatou tiute, ma aumaia ai le fealofani moni, le nofo lelei ma le galulue faatasi o le fanau a le Atua, e pei ona avea ai le Tulafono o le alofa e fai ma Tulafono sili o le Malo o le Atua. Ia e alofa atu i le Alii lou Atua, lou loto atoa, lou agaga atoa, lou malosi ma lou manatu atoa. Ia e alofa atu foi i le lua te tuaoi, ia pei o oe lava ia te oe. O le alofa e mai le Atua lea, pei ona tatou maua mai i le Tusi Paia, o i latou uma o e alolofa, ua fanau mai i latou mai le Atua, ua latou iloa foi i le Atua. A o se le alofa, ua le iloa e ia le Atua, auā o le Atua o le alofa lava ia. O nei aso, ua faigofie tele ona tatou tautala i le alofa, a ua faigata ona faatinoina. E iloa i mafutaga a matua ma fanau, toatele fanau ua fano i lima o matua le alolofa, matua ua tuufau fanau e faamalie o latou manao i le ava ma fualaau faasaina ma le ulaula tapaa, ma iu ai le falepuipui ma le malaia. Ua le moni le alofa e fai ai o tatou tiute ma o tatou faiva, pei ona valaauina ai i tatou e le Atua. Ua seiloga e alofa mai ona faatoa alofa atu lea. E le tatau la ona tatou vaai pitotasi i le alofa, ae alofa, silasila i itu uma o le alofa, ina ia atoatoa le malosi o le alofa. O le mea moni le ausoe, a le maosiosia le alofa, ma maua le onosai e vaai ai i itu uma, e le se alofa lena mea. O le alofa o le mea e fai i le loto, e fai i le fatu, auā e tiga le alofa. O le alofa foi o le mea e tuu uma i ai lou malosi, lou mafaufau ma lou loto ma lou agaga, auā e matuitui ma oona le alofa, ae le na o upu ma faamatalaga. Auā e uma mea uma, ae le uma le alofa o le Atua. E fou pea i lea aso ma lea aso, e fou i lea taeao ma lea taeao. Na manatu ifo lava Simona le Farisaio, ua sili o ia ina ua ia valaauina Iesu se i o la talisua i lona aiga, a ua galo ia te ia ona tiute e iloa ai lona alofa iā Iesu. Ina ua ulufale atu le fafine agasala, faatino lona alofa i le Alii, sa muimui Simona i le Alii. Fai mai ana upu, “Ana se perofeta lenei, po ua ia iloa lenei fafine ma lana amio, o le fafine agasala o ia, Fetalai Iesu ia Simona, Simona e, ua e iloa ea le fafine nei, ua faasisina ifo ona loimata i ou vae, ma soloi lona lauulu. Ua le aunoa ona sogi mai o ia i ou vae. A o oe, e te le i feasogi mai ia te au, talu ona ou ulufale mai. Ua ia uu foi ou vae i le suauu manogi. O lea ou te fai atu ai ia te oe, ua faamagaloina ana agasala, auā ua tele lona alofa mai ia te au. E moni ai lava le pese a le aoga Aso Sa, o le alofa e te ofoina atu ma faasoa atu i nisi, e toe foi mai lava ia te oe. Auā o le alofa e moni ma faamaoni, e tatau lava ona faatino, e pei o upu a le Aposetolo Ioane, lau fanau e, aua ne i tatou alolofa e tau o le upu ma le gutu, a o le amio ma le faamaoni. Le alofa lena e pei ona faatinoina e le Atua e ala i le soifua o Iesu Keriso, le Alii ma lo tatou Faaola, ua faaolaina uma ai i tatou ma le au faatuatua, ma e ua talitonu ma talia Iesu i o latou loto. O le feau lena o le talalelei mo lo tatou atunuu ma le au faafofoga i lenei po. Ia tatou iloa ona tatou ola, soifua ma savavali i le alofa o le Atua, e pei ona Ia aoao mai, faasoa mai mo i tatou uma Lana fanau, na fai ai o Ia ma faaoaoga sili i lo outou soifua ma lo tatou ola, ona manuia lea o tatou aiga, savavali a tatou fanau i le upu moni, fealofani nuu ma nofo lelei, e manuia foi le Malo ma le atunuu, e tupu tele ma fua tele mai le Ekalesia a le Atua, e ola fiafia ma olioli le au kerisiano uma i le alofa tele mai o le Atua. Amene. O le pese o le viiga o le Atua, 370. A uma lenei pese, ona sosoo ai lea ma le sao o le aoga Aso Sa mo la tatou tapuaiga e ala i la latou faaevagelia